Putau, Lungsawt mare kaw, COVID-19 ana krap hkrum ai masha gaw lani hte lani grau grau law jat wa ai majaw, tsi rung tsi jau gawk ni hkan shara n man wa nna, dum nta hkan mai byin ai hku nna, tsi gun lajang nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lungsawt mare masha ni hpe, KBC kaw nna ap nawng ai volunteer ni COVID-19 ana jep ya ai lam gaw nga ai rai tim, tang du hkra dingyang jep joi ya ai lam gaw n lu galaw ya ai majaw, nta dinggaw nawng machyi ai ni law wa ai re nga nna, ginra masha ni langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta tsi rung tsi jau gawk ni hta tsi mawa ni mung n nga ai majaw, machyi masha ni hpe para sha jaw sha ai rai nna, machyi sawng ai ni hpe gaw n-gun tsi htu ya ai re lam, Putau ginra masha langai tsun ai. Ya law law se byin a singgaw ting, marai tsin, marai matsat dai hku tsi rung ai hku yawng gaw, dai hku ya langai gaw grai sawng daw na ya, ya yang gaw, asak hte htum na zawn e lam nga ai. Tsi gawn lajang hte seng na gaw ya, shawng daw de gaw, ndai kaga mi tsi lajang ai lam nga ai. Tsi rung gaw dai hku sha, gawk gaw dai hku shangai hta na, hpa hta seri ni dai ni sha jaw na dai hku, ni ni langai lahkawng hte dai hku jaw na, sharawng da ai. Ya hpang daw de gaw bai, ndai sawng ai ni hpe gaw, n-gun tsi ni hpa ni, jip ni hpa ni, dwi lam ni nga ai. Lungsun mare gaw, COVID-19 ana sani kap hkrum ai masha ni hpe laksan tawn nna, tsi gawn lajang ya na shara n nga ai sha n-ga, tsi gawn lajang ya na tsi sara sara num ni, tsi mawa ni mung yak hkak nga ai lam, shi sawk Amun Tang madun da ai.